Bod da, croeso i'r sesiwn. Mae'n bore dydd Iau. Neis I weld chi gyd bore yma to. Sesiwn Ffit Yn 5 gweithgaredd. Ni'n mynd I wneud munud yr un ar bob gweithgaredd. Byddwn ni'n cael digon o rest rhwngddo fe. Ond byddwn ni'n gwneud 5 munud o ymarfer corff. So, if you remember, it's 5 minutes of physical activity, 5 different activities for a minute each. Okay. Bore yma, I twymo lan, ni'n mynd I fod yn gwneud bach o nofio. Okay, so we're going to do some swimming. So bydd yn tra ni just yn mynd lan o lawr fel bod ni'n cicio, ond bydd rhan top y corff yn mynd a wneud strokes nofio gwahanol. Okay, so ni'n mynd I ddechrau symud y trad, a ni'n mynd I ddechrau off gyda front crow. So ni'n mynd I fod yn dod â breichyn I rownd. Fi ddim yn nofio da iawn. So mae well I fi wneud y fan hyn a wneud yn y dŵr. Da iawn. Chi nawr mewn I backstroke, so ni'n mynd I fod yn mynd yn breichyn iawn nôl. Da iawn. And the next one we're going to do is the butterfly. So yn dan mynd I fod yn symud coesau ni, ond ni'n mynd I fod yn dod â dwy fraich rownd yr un pryd. So rownd yn yr un pryd. Da iawn. A wedyn mae un dyn ni ar ôl sef y breaststroke. So ni'n mynd I fod yn pwysio mas a rownd. Da iawn, chi'n gweld sy'n neb wedi bod yn nofio ers sbel. So mae'n grêt bod ni'n gallu meddwl sydd byddwn ni yn nofio. Da iawn, a siglo breichio off, siglo coesau off. Fantastic, so newn ni cwbl o taps. Mae'n licio gwneud taps. So newn ni taps i'r ochr. Newn ni roi mlaen. Yr o'r baich yn gros. Llun heels. Okay, so bod cefn y drod yn twtio llawr. Da iawn, chi'n gwneud penedyn lan o lawr yr un pryd. Ond yn rili cael rein I weithio. Okay, good job. Right, mae amser I fi'n chargio, so ni'n gael ei chargio'n bach yn hyrach. 5 gweithgaredd ni'n mynd I wneud heddi yw, rhif 1 yw Superman, so ni'n gwneud o'r blaen, byddwn ni lawr ar y llawr, a byddwn ni'n gweithio breichau a coesau ni yr un pryd. Rhif 2, fi wedi bod yn practeisio hwn, a sa'n gwybod pan fi wedi dewis e. Ond amser bod ni'n ysgol, un o'r pethau ar y iad oedd hopscotch. So ar hopscotch, o'ch chi'n goffo mynd I, os oedd un bocs, o'ch chi'n rhoi un trod, a byddwch chi'n yn sefyll ar un trod. Wedyn bydde 2 bocs, so byddwch chi'n goffo mynd o 2 drod lawr. Un bocs bydde nesaf, so bydde trod arall yn mynd ar ben I hunan. A cadw fe fynd, so bydde fe'n mynd 1 trod, 2 trod, 1 trod, 2 trod. So ni'n trial wneud e, a ffindio bach o rhythm. So mae fe'n mynd I fod rhywbeth fel hyn. A wedyn newid cwrs. So ni'n mynd I wneud e yn yr unfan, achos bod ni ddim yn gallu mynd mlaen yn ôl mwyn thebyg, achos bod ddim digon o lle. So ni'n trial ffindio rhythm, ble ni'n mynd I fynd 1 foot, 2 feet, 1 foot but the other foot. Okay, so we'll see how that one goes. Rhif 3, ni'n mynd I fod yn gwneud heel tap, so mae hwn yn gweithio ar y core muscle, so byddwn ni ar y llawr, a byddwn ni'n tapo gwylod y drod, so byddwn ni'n cylchdroi rhan top y corff. Number 4 is the wall sit, so ni'n gwneud hwn o blaen dyn o'n spel, so byddwn ni'n ffindio wal, a byddwn ni'n eistedd lawr, cefn yn fflat yn erbyn y wal I gweithio quads ni. A wedyn rhif 5, to fi di meddwl bod hwn yn good idea, ond falle byddwn digon o lle gyda ni. Ni'n mynd I fynd lawr ar y llawr yn fflat fel plank, ond mae trad ni'n mynd I fod yn mynd rownd a ni'n mewn cylch. So gen I weld sy'n mynd gweithio. Okay? So they're the 5 activities for today.
Supermans, hopscotch, heel taps, wall sit, a wedyn, sa'n gwybod fi'n mynd i gael yr un ddiwethaf, ble mae trad ni'n symud rownd mewn cell. We'll give it a go. Okay, so, gobeithio wedi gwneud charge gyda fi i ddefnyddio amserydd 8%. Dwi'n gweld, gobeithio bydd digon da ni. So gobeithio bod ni gyd yn barod. So yr un cyntaf yw Superman, so byddwn ni'n gwybod lawr yn y llawr. So os gen i bach o dŵr cyn bod ni'n dechrau. So, pawb yn barod i fynd. So lawr ar dwylo a pengliniau, a byddwn ni'n gweithio opposite arm, opposite leg. So ni'n mynd. Nice and controlled, so ni'n mynd i'r un gloi. So bydd a lot o muscles yn y corff fod yn gweithio. Rhaid y breichiau, rhaid y coesau, rhaid y canol y corff hefyd i cadw fi'n llonydd. So bod ni ddim yn cwmpo drosto. Da iawn chi. Da iawn. Bach o rest. So, cwbl o dyddiau ar ôl, cyn gwylio pasg, os chi wedi bod yn ysgol, fi'n siŵr bod chi'n edrych mlaen am brec. Os chi ddim wedi bod yn ysgol, fi'n siŵr bod chi'n edrych mlaen i cael bennu pasg i cael mynd nôl i ysgol. Reit te, cyn i mynd to. Mae'n dyn ni. So mae'n bwysig dy hwn, fel wedes i, control. So dim wneud eich i gloi, bod ni'n cadw balance. Bod ni'n siŵr cadw canol y corff mor llonydd ni'n gallu. Good job. Beth i fod na. Okay, right. Hopscotch. So os chi fel fi, fi'n credu byddai'n gwneud hwn yn eitha slow. O'n i wedi meddwl bod ni'n gwneud yn eitha gloi, a bydda fi fel bod ni'n rhedeg ar y spot so bod ni'n gweithio'n galed i really pwysio cyrraedd y calon lan. Okay, so 2 trod, mewn i 1 trod, mwy 2 trod, a trod arall. Okay? 3 ni fe. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Okay. Unwaith ni mewn yn bach o rhythm, mae fe'n okay, nes bod ni'n colli rhythm. Good job. Cadw'ch fynd. Oedd hwnna'n galed. Lot o meddwl yn hwnna. I trial cadw y rhythm a cadw'r patrwm yn gywir. 5 eiliad, a ni'n mynd to. Okay, so cofio. 2, 1, 2, 1. Triwch sbyd o lan. Os chi'n mewn bach o rhythm. Oedd hwnna'n galed. Okay, gweithgaredd 3. So heel taps. Ni'n mynd i lawr ar y llawr. Okay, ni'n mynd i plygu trad i lan. Okay, byddwn ni'n dod a sgwyddo ni off y llawr. A ni'n mynd i fod yn troi canol y corff i tapo heels ni. Nawr pan ni'n gael fe'n heel taps. Okay. So to, nice and controlled. So ni moyn neud yr i gloi. Eisiau cael y techneg cywir. Mae hwn yn core exercise arall.
10 eiliad. Coming off there. Da iawn, can fynd. Good job. Okay, so, wall sit. Iawn, mae eisiau wal arno ni. Fi'n gwybod mae dy fi 2 camera, a mae un ddim yn dangos gwmynt o'r llall. So, ni eisiau pwyso yn erbyn y wal, cefn yn fflat yn erbyn y wal, a ni eisiau trio plygu pengliniau i 90 gradd, okay, 90 degrees, a just dal ar popeth yna. Okay, so fi'n mynd i... Wel, na fi defnyddio'r drws neu, fi'n mynd yn 2 camera. Okay, so ni just mae'n eistedd yn llonydd, ni'n plygu breichiau nes ni eisiau. Oh, a dylech chi fod teimlo fe straight away. So just trial aros yna. Am y 30 eiliad. Dylech chi fod teimlo nhw'n rili llosgi nawr, nhw'n crynu. Right, symudwch rownd, shake o'r coesau chi. Hwna'n teff. Os chi'n neud y gwyddoniaeth, hwna'n math arall o contraction. So ni'n gweithio'r muscles, ond cadw'r muscles yr un hyd. Okay? Fel arfer, ni'n neud y muscles yn hirach neu'n fyrach mwyn gweithio nhw. Ond gyda hwn, ni'n cadw'r muscle yr un hyd, ond mae fe dal yn gweithio'n galed. Credu isometric neu isotonic. Sa'n eich cofio, rhaid i edrych yn fe. Da iawn, oedd hwnna'n mynd i'r galed. Reit, dyna ni'n ola, hwn fi ddim rili wedi meddwl trwyddo. So ni'n mynd i fel lawr mewn i plank. Okay. Y syniad yw bod ni'n mynd rown mewn cylch yn dilyn trad ni. Ond os chi fel fi, heb digon o le, falle bydd rhaid i chi addasu seis y cylch a symud dwylo chi hefyd, jyst i chi gallu mynd rown y bob ffordd. Okay. So, lawr ni. So ni'n mynd â un trwyd mas a'r llall i ddilyn. Trio cadw'r corff yn syth. A mynd rownd mewn cylch. Trio ar y pen ôl lawr. Da iawn. Good stuff. So, y 30 eiliad olaf, ni'n mynd i fynd y ffordd arall. So, os chi'n mynd fel nes i'n mynd i'r chwith, tro hyn ni'n mynd i fynd i'r dde. So, we're going to go the opposite way this time. So, ni'n barod. Bant ni. Da iawn. Gael fynd. Ffit i hwnna. Ffit i gorffen. 5 eiliad. Da iawn chi. Ffantastig. Ymdrech gwych. Ewch y dŵr. Dechrau siglo y muscles breichiau coesau. Os chi'n gallu cerdded rownd, dyna'n grêt. So ni wedi gwneud lot o symud bore yma, a ni wedi gweithio'n galed. Ni wedi gweithio lot o cyhyrredd, lot o muscles yn rili galed.
os ych chi'n sylwi, o'n i'n fod cael rest heddi. Steffan oedd fod gyda chi, a mae Steffan yn cael problems gyda laptop. Fel beth i wythnos o blaen. So, fi wedi goffa sefyll mewn yn ei 2 sesiwn mewn 2 diwrnod. Bad times, bad times. OK, newn ni mestyn lan de, yn uchel. Lawr i'r llawr yn cadw coesyn yn syth. Just gonna hand over. I can't touch the floor. If you can, that's good. A wedyn nôl lan, mestyn mas. Lawr. Dylech chi fod yn teimlo hwn ar cefn y coesau, okay? Good hamstring stretch. Da iawn, wedyn newn ni un ochr i'r llall, so newn ni twisto reit rownd. Nôl i canol, a rownd y ffordd arall. A i'r to. Good job. A tro ola. Da iawn. Achos wnaethon ni'n wall sit, yn bwysig bod ni'n stretcho y quads a'r hip flexors i'ch ben nhw. Os gallwn ni dala un cwrs. A just stretcho hwnna. To ni'n gweithio balance. So eisiau dala clust, neu braich mas, neu dala ffrind, neu wal. Yna'n gret. Un peth gyda'r cwrs arall. Good job, and then in tone and your hips. So then you push them line. You want to more stretch, and then just do the quads, okay? So this is a hip flexor stretch, just piece of extra. Roch y llaw lan, until if you really teimlo fe. Okay, so this is a really good stretch. If you've been sitting down behind the desk all day, your hip flexors become really tight. So mae'n bwysig I stretch nhw mas. Stretch on the right mas. I wneud yn siŵr bod ni ddim yn mynd yn really dyn fyna, bod y muscle ddim yn mynd yn dyn. OK, good job, da iawn. So, diolch chi am watcho. Cofiwch bod ni'n safio'r fideo, so maen nhw ar YouTube, Facebook, Microsoft Teams, so llwch chi mynd nôl a watcho nhw unrhyw byd chi eisiau. Bydd Steve fi'n credu mewn fory di Gwener, a wedyn cofiwch dros gwyliau pasg, 4 sesiwn wythnos nesaf, a wedyn 4 sesiwn yr ail wythnos, so byddwn ni'n cael bach o break rownd penwythnos y pasg. So dim byd di Gwener y Groglith, so no session on Good Friday or Easter Monday, but there'll be sessions every other day over the Easter holidays. Iawn, diolch chi am wylio, a fi weld chi wythnos nesaf. Ta-da!